thiab peb saib nws ua puas tau txiv txoj kam. Zoo nkauj kawg nkaus na. Tus tswv yog tus sawv daws ntawm no. Yog ib tug nyuam nyuj toj xub zoo nkauj kawg nkaus na. Kub zoo thiab ces zoo thiab nqaij zoo kawg nkaus na tus no. Zoo nraug kawg nkaus. Maj saib seb tus nraug li cas ne. Nraug kiag, nraug kiag, qab tas tas. Ua nraug hais tiag tiag na. Txhib kiag rau ntawm, txhib kiag rau ntawm. Txhib kiag rau ntawm. Ob tug tswv mas yeej tshee kawg nkaus li thiab tsis no. Tus sab nrad lub qab nkuaj ces tsis cas pes pub qaib los qaib yeej tsaug na. Saib seb na, yuav lom zem heev na. Nraug kiag lawm lauj. Nraug kiag lawm lauj. Tshav deev daws xwb lauj kwv tij neej tsa. Nyuj loj mas nraug kub mas nrov qhiav qhiav xwb lauj. Txaus ntshai tiag tiag. Ib tug tsis tshua ib tug tau ntshai kiag lawm lauj. Siab ntshua coj xub ntxiag ib yam nkaus. Ob tug tswv nyuj na neb tuav luag lub dhau lawm. Dawb no yog tus txho no Nyiaj Lwm loj nyob zos Thoob Khuj tus na. Npaj saib seb yuav nrau li cas na. Tshum kiag rau ntawd. Yog neb tsis tshum ob tug nyuj yuav hloov siab na. Tshum ze ze ntawd, tshum ze ze rau ntawd, tshum rau ntawd, yog neb tshum laib na neb ob tug nyuj tshum puas laib. Nrau kiag lawm. Nej sim saib seb na. Nrau kiag, nrau kiag li no. Nrau zoo tiag tiag, nrau zoo tiag tiag. Peb cov me nyuam nyuj me me aiv tab sis nrau tiag tiag na. Tshav xwb tsis khiav leej twg kiag. Saib seb. Nrau kiag. Tus no nrau hais tas. Dub, dub, kub kawg thiab dub yog. Yog peb cov nyuj txawj txawj kub no mas sawv daws yeej txav deb ib ntus. Lub sab plaws na. Nrau tsis yog tiag tiag. Peb yeej pom tsis khav li no sim no. Khiav hais hu pom nkaus li dab tsi xwb tes lauj. Li no tiag nej sim saib seb. Yog kawg nrau rau mas thiaj tus liab thiaj tawm lawm, tab sis mas ib pliag yog nrau no ces ib pliag rau xwb. Los yog sub kaum kiag na, tsis koj ces kuv xwb na, kuv nyuj no. Rau qhov nws mus xuav xab kub tsom tau. Peb ib khub nyuj ej nyob rau peb khuem xai xoom npoo tam sim no na. Kwv tij neej tsa sawv daws leej twg nyiam los soj qab tau li tau na peb khub nyuj no na. Yog ib khub nyuj ej los mus ntxuav peb cov nyuj loj uas lawv tsis cab tuaj lub paj vav tag nrho lawm. Tus liab no mas yog nrau tshav kiag ntawd tus liab no. Sib phim tiag tiag, sib haum tiag tiag, kub los cob xub yam nkaus, nyuj los zoo nraug yam nkaus ntag. Nej sim saib seb na, saib zoo zoo na. Raug kev tej pob tw ntag. Neeg kiag, los nyem tiag tiag. Peb cov nyuj zoo li no na. Los nyem tag tag. Nej sim saib seb seb na, tso seb zoo li cas na. Cov kwv tij neej tsa sawv daws muaj xab pib thiab na. Yog nrau ces nrau, ces tsis nrau ces yuav hem sawv daws yuav dhia los nqa mus tag na. Nrau kiag lawm, nrau xwb xwb, nrau kiag, nrau kiag. Kub hlev tiag tiag lauj, nyuj kub hlev tiag tiag lauj. Ib leeg mas ib lub lawm na. Tus dawb daig nkaus tus liab ib qho me me aiv. Nrau kiag, nrau muab cawm, nrau, nrau, nrau. Los saib zoo zoo tso na, saib zoo zoo saib tso. Nrau kiag. Khub me nyuam nyuj no txawj kub sib kaum na. Nej saib seb na. Tab sis nrau los. Nrau lawm ces muaj qhov los lom zem zoo zoo saib npaum li no ntag. Liam los. Coj rab ntug tsis ntug yom. Ob tug no mas sib phim tag tag, ua zog kiag xwb ob tug no. Dawb no rau ces tsis, lub cev ces tig rau rau los tus dawb no. Nrau heev li peb cov me nyuam nyuj no yog tib cov nyuj poj kov zoo zoo xwb. Nej sim saib zoo zoo na, saib zoo zoo, saib zoo zoo sawv daws thiaj thaij laib na. Nyuj sib nrau kheem xaiv xoom npuas hnub no nrau lom zem thiab nrau heev tiag tiag, nrau muaj.